Saludos, ¿cómo estás? Mira, vamos a hacer el modelo que ves en la parte superior que corresponde a un gatito. Vamos a empezar con un anillo mágico. De aquí vamos a hacer un total de 10 cadenas. Entonces vamos a empezar 2, 3 y 4 y 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Sí? Entonces tenemos 10 cadenas. Vas a contar 6 cadenas de aquí abajo. Uno, 2, 3, 4, 5, 6. En la sexta cadena vas a ingresar lo que corresponde pues a tu hilo. Vamos a hacer un doble punto alto. Entonces vamos a hacer así. Y vamos a empezar con 3 puntos dobles altos. Como sabrás, el punto doble alto lo que se hace es pues dos veces colocar y coger un poco de hilo. En este caso por dos ocasiones. Pensé que antes de que se sabe. Ok, listo. Entonces, vamos a hacer en este caso repetir esto durante tres ocasiones, uno y dos, ¿sí? Entonces vamos a hacer en el siguiente justamente lo mismo. Entonces, a veces puede llegar a ser un poco costoso, sobre todo por cuestiones de que el hilo o la lana, depende, en este caso es lana, que estamos usando puede ser gruesa, etcétera. Se está trabajando a propósito con lana gruesa para que se pueda ver mucho mejor el proceso. Entonces vamos a hacer esto. Vamos a seguir con el segundo. Y por último vamos con el tercero. Hacemos una vez pues más la que corresponde. Volvemos a ingresar en la siguiente cadena y hacemos una vez más lo mismo. Tenemos que hacer en total tres cadenitas. Tres puntos altos dobles. Correcto. Una vez que tenemos los tres puntos altos dobles nos debe quedar tres puntos junto con el de la cadena, que serían cuatro. Aquí lo que vamos a hacer justamente en el siguiente será un punto alto. Justamente aquí vamos a ingresar un punto alto como ustedes hagan normalmente. Lo hacemos aquí, así, así. Una vez que tenemos este punto alto, aquí creo que no se tomó bien el hilo. Ok, déjenme, ahí lo tomamos bien. Vamos a optar por la siguiente parte, que va a ser hacer un medio punto alto. Un punto medio alto, mejor dicho. Entonces aquí solamente cogemos y deslizamos. Y el último punto que vamos a hacer aquí, esto es la parte del cuerpo del gato, el último punto que vamos a hacer aquí va a ser justamente un punto bajo. Con esto nosotros habremos terminado ya esta primera parte. Déjenme que ingrese y una vez que ingrese pues ya vamos a hacer justamente el punto bajo que nos corresponde. Entonces, aquí tenemos el punto bajo, tenemos todos los puntos que les había indicado. Acto seguido, ya dentro del aro mágico vamos a hacer otra vez un punto bajo y aquí vamos a hacer tres puntos altos. Entonces hacemos lo mismo que hemos hecho pues de nosotros, simplemente que en este caso es dentro del aro mágico. Dentro del aro mágico hacemos tres puntos altos. Aquí vamos en nuestro primero, aquí vamos con nuestro segundo y vamos a llegar con un tercer punto alto. Cuando lleguemos aquí, quizás se den cuenta, ya va tomando forma pues lo que corresponde a nuestro gato. Aquí vamos a hacer tres cadenas y aquí sí es indispensable que me presten atención, por favor. Quizás noten esta unión en donde justamente comenzamos el último punto alto, entonces justamente aquí vamos a ingresar y vamos a hacer un punto deslizado. No vamos a hacer absolutamente nada más que un punto deslizado. Este punto deslizado lo que va a hacer es que se genere la forma de las orejitas de nuestro gatito, ¿sí? Entonces, acto seguido lo que vamos a hacer es seguir haciendo más puntos altos. En este caso van a ser cuatro puntos altos que corresponderán a la parte de arriba de la cabeza. Entonces, uno, aquí vamos con dos. Podemos seguir cerrando de a poquito pues el hilo mágico, el nudo mágico, perdón, para que nos quede un poco mejor, ¿no? Aquí vamos con un tercero y por último vamos a ir con un cuarto punto alto. Estos cuatro puntos altos que ustedes están viendo aquí, pues vamos a quedar así, tal cual lo están notando, y a partir de esto vamos a hacer una vez más las tres cadenitas y hacer lo mismo que hicimos hace un momento, que ingresamos en el primero y tan solo vamos a hacer un punto deslizado.
No vamos a hacer absolutamente, a caramba, nada más. Suele pasar que a veces se zafan el hilo dependiendo con el que estén trabajando, etcétera. Entonces, pues, ¿qué lo podemos hacer? Aquí, acto seguido, vamos a volver a hacer los 3 puntos que habíamos hecho hace un momento. Recordarán que pues estamos haciendo como dándole la vuelta al tejido, ¿no? Entonces, uno, vamos a hacer un segundo punto alto, que sería este, y vamos a ir haciendo un tercer punto alto que está aquí. Cuando estamos haciendo esto vamos a cerrar un poquito más esto porque ya estamos casi por completar. Aquí vamos a hacer tan solo un un punto bajo justo en esta parte y procedemos a cerrar. Entonces déjenme ver para ver si nos permite cerrarle lo más posible al menos porque esta lana es un poco gruesa. Entonces si ustedes están usando hilos similares les va a resultar mucho más conveniente. Entonces lo hago con lana para que se note mejor la forma. Una vez hecho esto vamos a repetir lo mismo. Recordarán que aquí comenzamos con un punto bajo. Entonces ingresamos en el primero y aquí vamos a hacer un punto bajo. Vamos a irnos al siguiente en donde recordarán que aquí estaba un medio punto alto. A ver si es que nos deja ingresar. Ok, aquí está. Aquí teníamos un medio punto alto. Entonces estamos haciendo literalmente como las costillas del gatito, ¿sí? Entonces en esta parte aquí justamente tenemos que hacer el punto alto. Entonces aquí vamos a ir con el punto alto, 2 y 3. En realidad lo que estamos haciendo es repetir lo mismo que hicimos en el otro lado. Acto seguido vamos a hacer aquí el doble punto alto que tenemos que, como ustedes recordarán, hacerlo durante 3 ocasiones. Entonces aquí vamos el primero, vamos a tener paciencia. Al menos hasta que se acostumbren, el doble punto alto puede llegar a ser un poquito incómodo, pero no es nada del otro mundo, no deja de ser sencillo a medida que nos vamos acostumbrando. Entonces vamos el uno, aquí cogemos otro, recuerden que es en el siguiente, entonces vamos a ir al siguiente y vamos a hacer lo mismo, ¿no? Entonces con paciencia, con toda la paciencia del caso. Es más, considero yo en la experiencia que tengo que el hacer el doble punto alto se necesita tener paciencia y a no ser que tenga mucha experiencia al respecto para que este pueda tomarse adecuadamente. Y aquí vamos a hacer una vez más el tercer punto alto, ¿sí? Aquí va a ser este el tercer punto alto, de tal manera que hemos repetido el mismo proceso que teníamos al principio. 2 y 3, ¿sí? Entonces ahí notarán que está el gatito, está la parte de abajo. Aquí vamos a hacer 4 cadenas, 1, 2, 3 y 4 cadenas. Y vamos a hacer justamente en la primera cadena que ustedes van a encontrar aquí, vamos a hacer un punto deslizado. Entonces, correcto. Entonces, mira, una vez hecho los 4 cadenas, en este caso, vamos a hacer un punto deslizado. Entonces, a veces se puede volver un poco incómodo el punto deslizado, sobre todo si es que pues la lana o el hilo es un poco grueso, ¿no? Entonces, aquí lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a hacer 1, 2, 3, 4, 5 y un total de 6 cadenas. Esta ya va a ser la parte de la colita. Y aquí, como ustedes se podrán dar cuenta, pues nos quedan justamente las cadenitas y lo que vamos a hacer es un punto deslizado. Nada más y nada menos que un punto deslizado de manera muy simple para que pueda darnos la imagen, sobre todo de que es un poquito más gruesa la parte de la colita. Entonces vamos a hacer así hasta llegar al punto 6, ¿sí? Entonces solamente es cuestión de hacer deslizado y pues simplemente al final nos va a quedar un poquito más grueso. Entonces a veces puede ser un poco trabajoso esto, sobre todo porque yo tomé en cuenta lana, en este caso es lana, que es mucho más gruesa trabajarla, pero lo hago así como por el fin de que ustedes puedan ver mejor el procedimiento, los puntos, etcétera, ¿no? Entonces ahí va el cuarto y de ahí vamos a hacer los otros 2 que corresponden hasta llegar a la parte de arriba. Si es que se ve, ahí se puede ver mejor, ¿no?
Ok, mira, entonces, una vez hecho esto, lo que vamos a hacer literalmente va a ser tan solo realizar un punto deslizado y ya sobre la última cadena. Entonces este último punto lo que va a hacer es pues permitirnos que nosotros podamos cortar nuestro hilo y con esto poder dar por terminada la elaboración de nuestro gatito. Lo que hay que hacer aquí a continuación pues será tan solo recortar esta parte, tanto la parte delantera como la trasera. En el caso del aro mágico o anillo mágico pues hilo desapareciendo para que no se note. Y pues en el caso de igualmente de aquí de la colita de nuestro gatito pues igualmente hacer lo mismo. Entonces, una vez hecho esto, lo que vamos a tener aquí va a ser un gatito elaborado pues totalmente en crochet. Espero que pues te agrade mucho verlo. Al final de cuentas el objetivo es que usted tenga algo más que ofrecer, ya sea para tus propios trabajos o en su defecto si quieres practicar cosas nuevas. Te agradezco mucho por haberme acompañado, espero que te haya agradado este pequeño tutorial.